saat ini begitu banyak kasus flu terjadi di sekitar kita. Jangan anggap enteng flu. Waspada bila gejala flu menyerang. Kami laporkan beberapa contoh kasus flu. Saya demam, hidung, kepala, cekot. Flu disertai sakit kepala berat dan demam tinggi, minum Sanaflu Forte. Cepat redakan flu yang mengganggu. Saya flu disertai batuk. Flu disertai batuk, obatnya Sanaflu Plus Batuk. Flu disertai batuk pada anak-anak, obatnya Sanaflu Plus Batuk Sirup. Dengan rasa karamel, anak-anak pasti suka. Sanaflu Forte untuk redakan flu yang mengganggu. Sanaflu Plus Batuk untuk redakan flu dan batuk sekaligus. Untuk atasi flu, percayakan pada keluarga Sanaflu. Sanaflu, minum Sanaflu, minum Sanaflu. Sanaflu, produksi PT Sande Pharma. Baca turut pakai. Jika sakit berlanjut, hubungi dokter. Perhatikan peringatan dan kontraindikasi. Tidak melebihi dosis yang dianjurkan.